Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey, what's up gengs? Balik lagi bersama gua, ada Fadil Rahman di dalam konten mukbang Rewong. Oke gengs, sekarang gua udah mesen salah satu bakso enak di sini. Kemarin udah bakso lemon ya, sekarang ada bakso Mang Alex. Ini totalnya 78 paket. Namanya itu ada YouTuber kan, padahal baru bikin YouTube gitu. Ini dikaretin, mungkin saking gak muatnya. Wush, wow, amazing. Ini bakso segede gini. Kita unboxing saja langsung. Ini adalah bakso lava super, sebutnya bakso lava super, cuman 78.000 totalnya. Dan ini ada kuah dan banyak krewet ya, kita sebutnya krewet. Wih, ada tulang-tulang janda, jando. Oke, seperti biasa sebelum makan lah kita berdoa terlebih dahulu. Yuk makan gengs, kita unboxing. Oke, kita lihat bareng-bareng. Telur ayam meng, ada yang ngiler tigala. Mantep sih ini, mantep. Bismillahirrahmanirrahim. Ini baksonya viral yang di Facebook ya, namanya bakso Alex. Orang juga yang owner juga ramah. Shit, capek gengs, capek. Gila sih ini. Ribet-ribet gue makan. Oke, ini kuahnya gua singkirin dulu. Udah, nanti kuah kita endingkan. Ini biasanya tengah dan makan gengs. Ada telur puyuh juga. Gila, ini sih mantep. Lebih tepatnya ke bakso mercon sih ini, benar-benar gila. Cuman 78.000 bisa dapetin ini, murah banget Medan. Mantap gengs. Ini masih berasap ya kalau kelihatan di layar. Dan
Dog ketinggian dog, aduh dog. Yeah. Ciri pasti teman-teman kalau ada masa makan bakso gitu yang pedas, sambalnya disisihin dulu ya, kayak gini gitu. Ada. Hmm. Bismillah. Asli. Oke, sekarang kita makan sop. Sop krewet. Dia 78.000 itu udah termasuk bakso lava atau mercon yang gede banget, sop, krewet, sama ongkir. Itu udah kita terima bersih. Jadi bener-bener murah. Daging. Enggak, aku nggak pakai tangan. Aduh. Sumsumnya kerasa banget, kuahnya benar-benar gurih. Oh, Bismillah. Alhamdulillah. Oke teman-teman, cukup sekian untuk video kali ini. Like jika teman-teman suka video ini, dan dislike jika teman-teman gak suka, serta tulis di dalam kolom komentar kritik dan saran agar channel ini terus berkembang dan lebih maju. Oke, see you next time, dan gua Arif Rahman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.